Salom. Mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, banci sinin i bas grup WA-nta, i bas PJJ-nta masing-masing. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sendah siperingeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalanen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta. Gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktian enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nginget ipake Dibata guna maba pembaharuan si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita pesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 221 ayat 1 seh 2. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Amin. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 345, ayat si pemena seh si peduaken. Seh me paksana kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas 1 Korinti bindu 3, ayat 10 seh 17, bagenda katana, "Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupejekken palas bangunen selaku pande si beluh, janah kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca. Sabap la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata, i bas ia majekken i babo palas e, ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sabap i bas wari e pagi, ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi, uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah, tapi ia iselamatken nge, bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata, dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sabap rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Sibar enda me pengogenta, e maka ketuahen me kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna megiken kata Dibata, marilah ras-ras kita pesikap ukurta guna ertoto man Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Dibata si perkuah ras perkeleng, seh me paksana kami kerina guna megiken sada bagin i bas kataNdu arah khotbah bas minggu enda. Erpalasken kebenaren kataNdu. Kam dage si ngajari kami kerina, subuk kemahenNdu ras perpulungenNdu. Gelah kami terus iperlengkapi, ipeteguhi, ihiburken alu kebenaren kata Tuhan si begiken kami. Ngerana dage Kam, o Tuhan, arah AnakNdu Jesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi palas khotbahta bas minggu sekali enda, enda ibuat i bas padan si ndekah, 2 Raja-raja bindu 23, menaken ayat si pemena seh kari ayat 14, iogeken kami ras kita mperdiatekenca. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku rumah pertoton, itemani imam-imam, nabi-nabi, ras jelma si nterem, subuk bayak, bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e si idat i bas rumah pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan. E maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man bana, make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket ku rumah pertoton, ndarat i bas rumah pertoton e nari kerina. Pedarat i bas rumah pertoton e nari kerina barang-barang si pake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas rumah pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibabana ku balurun Kidron i darat kuta. Icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku keburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas rumah pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas rumah pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku persembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e, diberu-diberu nenun jubah ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit i bas belang-belang negeri e imelketina. Iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen ipajekken Josua, gubernur kuta e. E me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibereken ndahiken dahin imam i bas rumah pertoton. Tapi banci man roti si la atan, si la itama ragi, isikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e pe ingan persembahen man berhala-berhala i baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna, gelah olanai ise pe mpersembahken anak dilaki ntah anak diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe guna-guna kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna nghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen deherken pintu gerbang. Janah la ndauh i bas kamar Natan-Melek nari. Ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase, i bas duana kesain rumah pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josua pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana ipajekken guna nghamati Dewi Asera itabahna. Jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Si barenda me pengogenta kerna bahan khotbahta sendah. Perpulungen kerina, kusapa kam alu mejuah-juah man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Reformasi. Kata reformasi enda kuakap enggo semal sibegiken. Berasal dari kata re ras formasi, formation, ya. Re kembali, formasi bentuk, pola, ya. Jadi alu singkat kata banci sikataken, reformasi adalah kembali ke bentuk yang seharusnya. Tahun 80, guru-guru ngajar alu make kapur bas papan tulis. Gundari lanai lako, e maka harus ireformasi, gundari kalak ngajar lewat daring. Adi pake kapur denga gundari lanai lako. Jadi harus ada reform, reformasi, perubahan. Minggu Reformasi enda palasna tanggal 31 Oktober, sada wari si lewat, ya. 1517. Martin Luther, reformator gereja. I bas ngidah gereja enggo lanai ngikutken Kata Dibata. Khususna ndayaken surat indulgensia, surat hutang dosa, ngelunasi dosa. E lanai cocok e nina Martin Luther, sebab dosa labo banci ibayari. Nah, e maka ibanna dalil, 91 dalil. Itamakenna i bas Saint Church Wittenberg, Jerman, guna melawan gereja si lanai ngikutken Kata Dibata. E maka, kita pe bas minggu enda mperingeti reformasi gereja. Ya. Gelah alu bage, gereja tetap menyadari perluna mengevaluasi diri, ya, i bas kegeluhenta, i bas kinitekenta, apakah kita enda tetap denga bas ajaren si setuju ras si ngena ate Dibata, ntah lang. Enda me situhuna maka siperingeti, katakenlah, Minggu Reformasi Gereja enda. Gelah setiap tahun kita menyadari, kita mengevaluasi diri, apakah pengajaren si kualoken ras praktek kegeluhen si kubahan e cocok denga ras kai Kata Dibata ntah lang. Oke. Nah, enda me situhuna maka siperingeti Minggu Reformasi Gereja enda, gelah adi lanai ia sesuai ras si ngena ate Dibata, firman Tuhan, maka enda wajib dikembalikan back to the Bible. Kembali ke kai nina Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan. Ndalanken reformasi enda, akap kami lit piga-piga si perlu siperdiateken arah piga-piga bagin khotbahta bas wari si sendah. Si pertama, gegeh erbahan reformasi enda rehna bas Tuhan nari ngenca. Ya, siapapun yang mau mereform, mereformasi, mengubah dalam pemahaman Kristen, rehna i bas Tuhan nari ngenca. I bas invokasionta ndai, Jeremia 1 ayat 10, nina ndai iulihi kami, "Sendah kubereken man bandu kuasa," ya. Kubereken man bandu kuasa. Jadi kuasa dari Tuhan. Nandangi bangsa-bangsa, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Jadi, kekuatan reformasi si bahan Nabi Jeremia, enda kuasa e rehna bas Tuhan nari. Sabap asum e bangsa Israel enggo nembah berhala-berhala, enggo nadingken dalan Tuhan, kalak enda enggo mirip bagi Sodom ras Gomora. Lanai meteh kai si ngena ate Dibata. E maka guna mereformasi enda ibereken Tuhan pesan, maka kubereken man bandu kuasa guna mereken perubahan. Jadi arah si enda perpulungen si kelengi Tuhan, reformasi, melakukan perubahan, enda banci sialoken adi sialoken kuasa i bas Tuhan nari. Pilipi 4 ayat 13, ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkite-kiteken persadanku ras Tuhan. Jadi, Paulus pe mengakui, ia hanya ngasup erbahan perubahan, ngikutken kata Tuhan, adi ia ngaloken kuasa i bas Tuhan nari. Nah, enda me ia perpulungen si kelengi Tuhan. I bas bahan khotbahta pe, ndai enggo sioge amin gedang pe sitik, ya. Raja Josia, si nguda denga, ya. Ia mampu erbahan perubahan, erbahan reformasi keagamaan. I ja bangsa Israel, pengaruh raja-raja sebelumna, terutama raja-raja si jahat i bas lebe-lebe Dibata, Raja Manase. Enggo babaina kalak Israel nembah man dewa-dewi. Ya. Maka i bas rumah pertoton pe lit dewa-dewi. Lit pelacuren kudus. Ya. Enda enggo seh kal beratna, ya. I bas sada e, engkai maka banci Josia erbahan perubahan? Josia ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, ikutkenna usihen si mehuli i bas si ibahan ninina Raja Daud, dingen sitik pe la ia nimpang i bas kerina undang-undang Dibata nari. Jadi Josia pe ngasup erbahan perubahan, erkite-kiteken kitik-kitikna nari ia iajari guna malang man Tuhan. Nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. E maka iperintahkenna pe bas bahanta sendah, gelah iban mperbaiki rumah pertoton, i bas mpekena rumah pertoton e idat je undang-undang Tuhan. Erkiteken ia mehamat man Tuhan, iogena. E maka idilona para imam, para nabi. Kai enda maksudna? O, enda perpadanen Tuhan. Maka isuruhna kita, adi sikutken ia ipasu-pasuna, adi lang guapa pe kita radaskenna. Mbiar kal Raja Josia, em erbahanca maka ia erbahan reformasi. Jadi sekali nari, reformasi, perubahan, hanya banci sibahan adi sialoken gegeh ras Tuhan. Sipeduaken, reformasi membutuhkan kerjasama dan komitmen, ya. Adi sidah ndai jenda, mulai ndai bas ayat 1 bahan khotbahta ndai, ipepulung Raja Josia kerina pemimpin-pemimpin Israel, ya, pemimpin Jahudi, imam-imam, nabi-nabi, jelma si nterem, bayak seh musil. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, adi ate erbahan reformasi, sekalak ngenca kita labo ngasup. Ya, harus ada kebersamaan. Ya, harus idukung oleh kerina pihak. Ya. Janah i bas sada e, iogeken Raja Josia undang-undang Tuhan, ia komitmen ngikutkenca, kalak si deban pe ikut komitmen. Komitmen artina ertekad. Ya. Jadi, maka banci pe terjadi reformasi harus lit kerjasama, kebersamaan, ras komitmen yang kuat. Ya. Ema maka banci terjadi reformasi. Sipeteluken, maka banci terjadi reformasi perlu menghilangkan, menghapuskan apa yang lama. Kai si dekah? Ya. Kerina barang-barang si terkait penembahen dewa-dewi, ya, Asyera, Baal, jenda ndai kerina Raja Josia ipedaratna. I bas rumah pertoton nari, ya. Apakah dalam bentuk altar, apakah dalam bentuk patung, ya, alat-alat, enda kerina ipedarat Raja Josia. Kai si lit kaitenna ras berhala, enda pedarat Josia. Kerina oknum-oknum, ya, si ertugas, si terlibat erdahin, guna persembahan nandangi berhala-berhala. Enda pe kerina ipecatna, ya, ipengadina. Ise? Imam-imam, pelacur-pelacur, si menenun paken pelacur enda ndai, asrama pelacur, ya. Enda kerina irontasken Josia. Jenari kerina upacara-upacara, ritus-ritus, ya. Antara lain, mempersembahken anak dilaki, anak diberu man dewa Moloh. Bayangkenndu min, anak igeleh man dewa, ya. Bage pe pelacuran-pelacuran. Enda kerina fasilitasna ipedarat kerina. Nah, bage me maka terjadi reformasi si ibahan Raja Josia. Jadi sekali nari perpulungen si kelengi Tuhan, Raja Josia erbahan reformasi alu taat man Tuhan, alu berkoordinasi kerjasama ras komitmen, bage pe alu nadingken kerina hal-hal si terkait ras berhala. Perpulungen si kelengi Tuhan, aku pernah lit baju enggo merigat. Ngena ateku, e maka si merigat enda kutamaken bas lemari. Padahal lanai layak ipakai. La pe ateku kupake ban je rusur, kadang-kadang terpakengku. Bage kepeken si jahat enda pe adi lit denga je rusur, banci kari terpake kita. Nah, e maka kuakap enda maka Raja Josia kerina si terkait ras si dekah, si erbahanca bangsa Tuhan papak, enda ipedaratna. Ya. Jadi em si maka banci ibahanna reformasi. Temanta sekalenda, reformasi spiritualitas. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema enda ngajuk kita kerina mengevaluasi diri. Ning kami ndai tanggal 31 Oktober, mulai dari 1517, enda me reformasi gereja. Nah, gundari kita isungkun, gua nge kita i bas spiritualitasta. Ya, apakah perlu direformasi atau tidak? Ya. Spiritualitas berasal dari kata spirit, semangat. Semangat yang menguasai kita. Semangat kai, roh kai. Enda perlu sievaluasi. Kai nge si mengkuasai kita, semangat kai si sedekah enda mengkuasai kita. Kam si pernah atau kita si pernah ngenehen kuda lumping, me pernah sidah kuda lumping. Kadang-kadang reh kelompok kuda lumping enda main bas tanah lapang, persimpangan, ya. Je sidah kalak enda, adi enggo ia kesurupen, macam-macam je. Adi ia kin kesurupen bengkala, maka ia nangkih-nangkih. Perbahanenna pe bagi bengkala, teriak-teriak. Ya. Adi ia bagi nipe, roh nipe, maka ia pe bagi nipe. Ya. Adi ia kin si bengket e diberu si mentel, maka gayana pe bagi diberu si mentel. Artina kai? Ise si erkuasa bas dirina, tampilenna pe bage ka. Perbahanenna pe bage ka. Kita enda gua, ise si erkuasa bas? Nina ndai pas Rasul Paulus bas pengogenta, maka kita enda me rumah pertoton Kesah, me bage. Kita ini adalah bait Roh Kudus. Enda nina bas ayat 17. Roma 3 ayat 17. Kita enda rumah pertoton. Aturen Kesah Tuhan lit i je. Enda nge seharusna. Enda nge ikataken on the track. Dalam jalan yang normal. Sebagai orang percaya. E maka harusna pe spiritta menghasilkan buah-buah Roh. Ada kasih, ada kesetiaan, Ada ketaatan, ada kelemahlembutan, ya. Ada pengampunan. Ya, aku lit nge bas aku, aku Kristen si mehuli. Aku ini bait Roh Kudus, tapi kita tidak mampu mengampuni orang lain. Kita selalu menjejal permusuhan dengan orang lain. Kuakap enda nge si perlu ireform, ireformasi. Ya. Sebab adi lit denga kalak ngatakenca Kristen, jelas kal ikataken bas Matius 6, ya, ayat 14. Dosandu pe la alemi Dibata, adi la alemindu dosa kalak si deban. Kita mengaku-ngaku Kristen, tetapi sampai hari ini kita tidak bisa mengampuni orang lain. Reform itu, reformasilah itu. Ya. Kalau tidak, kita seri ras guru ndai asa gundari pakai kapur saja. Tak laku lagi. E labo ngena ate Dibata. Ya. Adi guru kan labo situhuna salah me bagi. Tapi adi la kita ngasup ngalemi salah kalak, situhuna spiritualitas e labo Roh Kudus. Ya. E pasti roh-roh yang lain. Roh-roh yang lain. Nah, dage perpulungen si kelengi Tuhan. Kita enda kerina sebagai anak-anak Tuhan, coba kai nge akapndu si perlu sireformasi bas dirinta. Adi lit denga kalak Kristen seh bas paksa enda, la ia ertoto telu kali lah atau lima kali sada wari, reformasi carandu berdoa. Ya, itu kita reformasi. Adi lit denga kalak Kristen GBKP se-Padang, kebaktin pe lang, PJJ pe lang, reformasilah. Ya, reformasi. Itu sudah out of the track itu. Udah luar itu. Ya. Itu nggak benar itu. Walaupun kam bilang sumbanganku lebih banyak dari yang lain, reform itu. Ya. Adi lit denga anak-anakta bas rumah, la ibegikenna ajar orang tua, la terkataken, reformasi itu. Ya, reformasi. Tah kukataken man bandu, ko gia kulihi. Mazmur 119 ayat si pesiwahken. Man bandu orang tua si anakna la terkataken, si perlu ireformasi. Mazmur 119 ayat 9. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me alu ngikutken katana, kata Tuhan. Bagaimana supaya membuat anak-anak kita hidup dalam kebenaran? Bawalah dalam Spirit Tuhan, kebenaran Tuhan. Adi babandu diberekenndu nge HP, berekenndu nge harta, tak cukup. Ya, tidak cukup. Sekolahkenndu bas bonafit, tidak cukup. Reform, reformasi hanya bisa terjadi seperti Raja Josia yang takut akan Tuhan. Seperti Paulus, si mbiar jumpa ia ras Dibata, mbiar ia jumpa ia ras Dibata. Ya, e maka banci terjadi reformasi. Ya. Martin Luther, i bas 31 Oktober 1517, membuat reformasi karena dia sungguh-sungguh baca firman dan melakukannya. Dage bagem perpulungen si kelengi Tuhan. Kerina kita enda, ola siakap sepele soal reformasi enda, marilah kai-kai si perlu bas jabunta sireformasi. Aku pe kuukuri ka, kam pe bage. Serayan Tuhan, perpulungen kita kerina, kai nge si perlu sireformasi i bas spiritta. Ola kari kita ngaku-ngaku spirit Jesus, rumah pertoton, tetapi si ndarat, kai ndai bagi bengkala nipe me bage. Ya, hati-hati. Ola kari kita bagi kuda lumping ndai, ya. Kita ngaku-ngaku Yesus yang ada di dalam, tetapi yang keluar bukan itu. Hati-hati kita. Bas runggunta enda, si paling mbue je jerat setan adalah kita suka membicarakan orang lain dan kita sulit mengampuni orang lain. E si perlu sireformasi. Asal e sireformasi, yakin aku berkat-berkat Tuhan akan melimpah atas kita. Ya. Jadi, enda me si banci peseh kami, janah I bas wari enda pe kari, siban musyawarah warga si di runggun. Amin pe terbatas kari si hadir. Enda pe ras-ras kita guna ngarihkenca kari kai si mehuli nandangi gerejanta enda. La gia kita reformasi hebat-hebat, tapi sibanlah semacam evolusi, ma bage, perubahan menuju hebat. Ma bage kin e. Maka kerina kari serayan, pandita, pertua, diaken, pengurus PJJ, pengurus sektor, mari ras-ras kita ngelaksanakenca sebagai buah iman kita. Adi payo kin kita kinitekenta ras Dibata, maka akan keluar juga semua yang baik. Ya, maka adi payo kin kita kari bermusyawarah dengan iman, dengan kebersamaan, yakin aku hasilna pe kari mehuli gia situasi si hadapi kita COVID-19 denga. Ya. Jadi enda me si banci peseh kami. Selamat mereformasi spiritualitasta. Percayalah, asal enda sibahan, maka akan terjadi berbagai-bagai peningkatan si mehuli, baik bas dirinta, jabunta, ras gereja Tuhan, khususna GBKP Sepadang. Tuhan memberkati kita kerina. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, pengasup kami Tuhan, guna menyelidiki hati kami, perukuren kami, diri kami, jabu kami, gereja kami. Jenari i bas gegeh si berekenNdu, ngasup kami mereformasi, mengubah ku arah si mehuli, sentudu ras si ngena ateNdu. I je me kami nggeluh, janah i je me pasu-pasu si tuhu-tuhu. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, e maka seh me paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si erkiniteken i bas paksa ras ingan, nintalah kerina dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Si jadi palas Kata Dibata i bas kita nehken persembahen, Roma bindu 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindoken man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahen enda, maka sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 68, ayat si pemena, bage pe ras ayat si peduaken. Si mbelin Tuhan, keraja. Erkeja pe permenang nami, kin kita jumpa ras pagin, min atas bas kiniulin nggit kami pe. Ikutken dalin e. Dage mari ras kita ertoto kerna persembahen, bage pe ras pertoton syafaat, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur i bas kerina kiniulinndu, nandangi kami kerina anak-anakndu, nandangi gereja kami, si seh asa genduari, banci denga kami mejuah-juah kerina. Ertoto kami kerna persembahen si enggo iendesken kami, enda pe aloken ras pasu-pasu Kam, gelah persembahen enda pe jadi persembahen si merim man Tuhan, erguna i bas pelayanen gerejandu. Tek kami geluh kami pe, tetap nge ipelihara Tuhan, icukupken Tuhan, sentudu ras si ngena atendu. Ertoto kami Tuhan, kekelengen kami si berulang tahun, subuk ketubuhen ras perjabun. Enda pe man bandu endesken kami, kami ngataken bujur i bas kerina pemerendu kerna ia. Jenari Kam tetap si ngarak-ngarak ia ras keluarga, gelah malem atena i bas pengarak-ngarakndu ras pemasu-masundu. Bage pe kekelengen kami si lit i bas paksa sakit, i ja pe keadanna. Totoken kami man Tuhan, gelah Kam si masu-masu, tambar si alokenna, bage pe pegegehi kinitekenna. Keluarga si ngarak-ngaraksa pe, Kam si mereken kesabaren, ketenengen man bana. Ngarap kami kekelengen kami enda lampas madan. Bage pe totoken kami kerna musyawarah warga si di Runggun, si ibahan kami bas wari enda. Enda pe Tuhan si masu-masu, subuk badan pekerja Majelis Runggun, kerina serayan Tuhan, bage pe pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ, ras kerina si iundang, gelah kami kerina i bas pemahamen kebersamaan, i bas kiniteken, guna ndahiken musyawarah enda, tek kami adi Tuhan si nemani, kerina kari menghasilken hal-hal si mehuli ku bas pelayanan kami. La kami lupa notoken pandemi COVID-19 enda. Lindungindulah kami kerina i bas pinakit enda nari. Jenari totoken kami, adi lit perpulungenndu si lit i bas paksa sakit kerna sada enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah ia pe banci pulihken, banci ia sehat. Kerina para medis pe, lindungi Kam, ras bereken Kam gegeh kemampun, guna banci ndahiken dahinna. Jenari vaksin si enggo imomoken piga-piga kali oleh pihak terkait, kami erpengarapen gelah enda pe sukses guna banci pe ipergunaken guna menjadi vaksin si mengantisipasi pinakit enda i bas kami nari. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna anak-anak kami, subuk si sekolah, si erdahin, si ndarami dahin, si ndarami teman nggeluh. Kerina anak kami enda pe, tek kami keleng atendu. Ajari kami mbabai ia ku bas si ngena atendu, janah berekenlah masa depan si mehuli man bana. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami man Tuhan, kerina kekelengen kami si aktif muat bagin i bas perekamen pelayanen, guna ngelitken pelayanen YouTube, pelayanen virtual i bas gereja kami. Enda pe Tuhan si masu-masu kerinana, alu bage malem atena i bas ndahiken dahinndu. Bagem pengarapen kami man bandu, kerina kami ngawan-ngawan perpulungenndu ras serayanndu, pasu-pasundulah kami Tuhan, bere kami gegeh, bere kami mejuah-juah i bas ndalani geluh kami. Enda me toto kami, Kam si ngkuhisa, i bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Mari sipuji Tuhan, e bas ngujungi kebaktinta enda, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 181 ayat si pemena ras si peempatken. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, Ia si kawalisa. Amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina. IteguhNa tetap tanku, i bas keleng ateNa. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Mari dage, ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, maka nintalah kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.